Tengo que enseñarte. Si no, ¿cuándo vas a aprender? Papi, de miniatura. Es lo que te digo, pues. Dios mío, esto me pone muy nerviosa. El mero centro. Ya ves, que suavecito. Que no golpees la madera con la broca. Se me fue. Ya están los 6 agujeros. Ya. Y sóplale ahí cuando pongas la tabla nueva para que no te maltrate la madera la viruta. Ahí tiene viruta. Ay, pues ya me da la gana. ¿Ya está planito? Ya. El mero centro. El mero centro. Este planito abajo. Ya ves qué fácil. Esta chiquilla Ay, pa. es esta grandota. Vean la diferencia. ¿Cuánto le faltan, señorita? 2. ¿Cuántas tablas? Ay, como 20. Papi, papi. Bájale, bájale con la manita. Usa las manos, niña. Papi, pues. Use las manitas como le enseñé. Uy, de aquí se necesita una trencita. No, porque va a ser más una. Pa. Las manitas, las manitas, las manitas. ¿Qué se puede decir? Es que tengo que le hagas suave, te aborazas. Mira nomás. Debe ser suavecito el bajón y el subión también. Estoy adelante, me quedaron así, a ver si me quedan esas. ¿Mm? Ay, es que no puedo apretarle.